بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, дибирас яги хӀукму къотӀулев чияс лъабго къо рос мискинав вукӀин чӀараб мехалъ, васият цӀараб мехалъ, ункъабилеб къоялда жаниб чӀужуялъулги гъосулги ригьин биххилин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, аш-Шайх ГӀатӀиятул Макки абулев гӀалимчияс абунин абун кьурал хӀукмабазулъ, дибирасухъе хӀукму борхизе гӀузрулъараб мехалъ чӀужуялъе, яги дибирасда аскӀоб росасул мискинлъи чӀезабизе гӀузрулъананани, нугӀзал ратунгутӀиялъе гӀоло яги рикӀкӀада арал рукӀиналъе гӀоло, цинги гъолъие бегьулин абун жинцаго нугӀлъи гьабизе росасулгун ригьин биххиялдалъун, гьединго жийго жиндаго чӀун ригьин биххизеги долъие бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана ригьин биххиялъул шартӀал тӀурарал мехалъ, гъой рос рикӀкӀада араб мехалъ йикӀараб рукъалда тӀадчӀей гьабиялдасан, гьединго гъой росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъунгутӀиялдасанги, гьединго гъой гьеб кӀиялъулго гьедиялдасанги, гьединго гъосул аскӀоб боцӀи гьечӀин абун гьединан гьедиялдасанги, гьединго нафакъаги гъос течӀин абун гьединан гьедиялдасанги, гьединго гъолъ гъов росасул нафакъа кьеялда релълъаралдалъун мискинлъиги чӀезабунани, яги гъолъие гӀузрулъананани, бажаричӀонани гъолда гъов рикӀкӀада арав росасдасан гъоб нафакъа хӀасул гьабизе тӀалаб гьабизе, цинги дибирас яги хӀукму къотӀулев чияс тӀадаб букӀиналъул рахъалъан лъабго къо гъов росасе цӀалин абун, гъов росас гьеб лъабго къо цӀайин абун тӀалаб гьабичӀонананигицин, гъов росасул хьул гьечӀонанигицин, бачӀунеб заманалда жиндие нафакъаде кьезе жо гъолъие гьеб щвелин абун хьул гьечӀонанигицин, лъабго къо гъосие цӀалин абун, гъов мискинав вукӀин хӀакълъизе букӀине, чӀезе букӀине, магьари кьейи гореб цогидаб жоялдалъун гъов мискинав вукӀин чӀезе букӀине. Зайнуддинил мугӀаллимас хӀукму кьунин абун дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, рикӀкӀада арав росасулгун ригьин биххиялъулъ гъосие заман цӀаларин абун, сразуго биххулин абун гъосул мискинлъи дибирас аскӀоб чӀун хадусан. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ثم بعد إمهال الثلاث بلياليها يفسخ هو أي القاضي أو المحكم أثناء الرابع. Цинги йила лъабго къо сардалгун цадахъ росасе цӀараб мехалъ дибирас яги хӀукму къотӀулев чияс, гъов дибирас яги хӀукму къотӀулев чияс гъов росасулгун гъолъул ригьин биххилила ункъабилеб къоялда жаниб. Ай цо чиясул мискинлъи чӀана дибирас аскӀоб гъос гъосие лъабго къо цӀараб мехалъ, яги хӀукму къотӀулев чияс лъабго къо заман цӀараб мехалъ, ункъабилеб къоялда жаниб гъос нафакъа кьечӀонанани, дибирас яги хӀукму къотӀулев чияс гъосул ригьин биххилила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, ал-Имамун Нававиясул Мингьаж абулеб тӀехьалъул рагӀи бугин абун, ункъабилеб къоялъул радал дов дибирас яги хӀукму къотӀулев чияс гъосул ригьин биххилин абун, لخبر الدارقطني والبيهقي في الرجل لا يجد شيئا ينفق على امرأته يفرق بينهما. Щай гъоб ункъабилеб къоялда жаниб дибирас яги хӀукму къотӀулев чияс гъосул ригьин биххулебин абунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила, имам Даракъутниясги жиб бицараб, гьединго имам Байгьакъиясги жиб бицараб. Гьев чиясул хӀакъалъулъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, жинда жиндир чӀужуялъе нафакъа кьезе жо батуларев, гьединав чиясул хӀакъалъулъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, Гьев чиясдаги гьесул чӀужуялда гьоркьобги ратӀахьи гьабулин абун, гьел ратӀа гьарулин цоцаздасайин абун. وقضى به عمر وعلي وأبو هريرة رضي الله عنهم. Гьагъаб нехеца гьабсагӀат цӀалараб хӀадисалдалъун хӀукму къотӀанила ГӀумар асхӀабасги, ГӀали асхӀабасги, Абу Гьурайрат абулев асхӀабасги, жодода киназдаго Аллагь разилъаял. Ай, цо чиясул гьечӀонани жиндир чӀужуялъе нафакъаде кьезе жо батулеб гьечӀонани досда, гъол кӀиялго цоцаздаса ратӀа гьарулин абун, ГӀумар асхӀабасги, ГӀали асхӀабасги, Абу Гьурайрат абулев асхӀабасги хӀукму къотӀанила, жодода Аллагь разилъаял. قال الشافعي رضي الله عنه: ولا أعلم أحدا من الصحابة خالفهم. Нехер мазгьабалъул имам ал-Имаму ШафигӀияс абунила, радияллагьу гӀанхуяс, дида лъаларин абун цонигияв асхӀабзабаздасан ГӀумар асхӀабасдеги, ГӀали асхӀабасдеги, Абу Гьурайрат абулев асхӀабасдехунги жодоца дандеккунгутӀи абурав. Гьединав цониги асхӀаб дида лъаларин абунила ал-Имаму ШафигӀияс, радияллагьу гӀанхуяс, ай киналниги асхӀабзабаца гьагъаб хӀадисалдалъун хӀукму къотӀанин абураб магӀнаялда. ولو فسخت بالحاكم على غائب فعاد وادعى أن له مالا بالبلد لم يبطل كما أفتى به الغزالي. ХӀакимасухъе, ай хӀукму къотӀулев чиясухъе, хӀукмуги борхун, рикӀкӀад арав чи мискинав вукӀин хӀакимас аскӀов чӀеялдалъун, чӀужуялъ гъов рикӀкӀад арав росасулгун ригьин бихханани, цинги гъов рикӀкӀад арав рос тӀаде вуссанани рокъове, цинги гъосда дагӀбаги бананани, жиндие гьейгеб шагьаралда аскӀоб боцӀи букӀанин абун, гьеб мехалъ гъолъ биххараб ригьин батӀуллъуларила, холарила. Гьединан холарин абун ал-Имамул Гъазалияс хӀукму кьураб гӀадинанила. Ай гъов рикӀкӀад арав рос тӀаде вуссанани, гъос дагӀбаги бананани, гьаб росу шагьаралда аскӀоб жиндир боцӀи букӀанин абун, гъолъ биххараб ригьин батӀуллъуларин, холарин абун хӀукму кьунила ал-Имамул Гъазалияс. إلا إن ثبت أنها تعلمه ويسهل عليها أخذ النفقة منه. Гъолда лъалеб букӀин чӀараб мехалъни хутӀунила гъоб росулъ шагьаралда гъо рикӀкӀад арав росасул боцӀи букӀараблъи. Гъой, жинца рикӀкӀад арав росасул мискинав вукӀин, дибирасда аскӀоб, хӀакимасда аскӀоб чӀезеги чӀун, ригьин биххарай, гьагъалда лъалеб букӀин мугӀзадалъун чӀананани, гьеб мехалъ гъолъ биххараб ригьин батӀулаб букӀунила, гъолъие бигьаябги букӀунеб батананани, гьагъав росас тун букӀараб шагьаралда аскӀоб боцӀиялдасан нафакъа босизе, бигьаяблъунги букӀунеб батананани, нугӀзадалъунги чӀананани, гъолда лъалеб букӀин гъов рикӀкӀад арав росасул боцӀи гьаб шагьаралда росулъ букӀараблъи, гьеб мехалъ гъолъ биххараб ригьин батӀуллъулела, холила. بخلاف نحو عقار وعرض لا يتيسر بيعه فإنه كالعدم. Амма гьеб жоялъул гӀаксалдайила, недвижимосталда рехьараб, гьединго къайи-цӀаялда рехьараб, жиб жинда рехьараб бичизе бигьаяблъун букӀунареб. Недвижимость бугонани бичизе бигьаяб букӀунареб, гьединго къайи-цӀаги бугонани бичизе бигьаяб букӀунареб. Гьединаб боцӀи гъосул бугин абун, гъолда лъалеб бугонанигицин гъо боцӀи бичизе бигьаяб букӀунареб. Всё равноги гъолъ биххараб ригьин батӀулаб букӀунарила, щегорехи гъодинаб бичизе захӀмалъулеб боцӀи, гьеб бугила гьечӀеб боцӀи гӀадинаб жо. Гьелъие гӀоло гъолъ бихханани гъодинан хӀакимасда аскӀоб рикӀкӀад арав росасул мискинлъи чӀараб мехалъ, гъос дагӀба бананиги, жиндир гьаниб шагьаралда боцӀи букӀанин абун гъолда гъоб лъанананигицин, гъо боцӀи букӀин лъайи чӀанананигицин, всё равноги гъолъ биххараб ригьин батӀуллъуларила, щегорехи гъоб бичизе бигьаяблъун кколареб, гъосул гъоб недвижимость букӀа, къайи-цӀа букӀа, гъоб бугила гьечӀеб жо гӀадинаб жо. أو تفسخ هي بإذنه أي القاضي بلفظ فسخت النكاح. Нехеца абуна, лъабго къоги цӀан, дибирас букӀа, хӀукму къотӀулев чияс букӀа, гъоб ункъабилеб къоялда жаниб гъо дибирас яги хӀукму къотӀулев чияс гъосул ригьин биххилин абун. Гьединан дибирас яги хӀукму къотӀулев чияс ригьин биххилила, яги гъолъ гъов дибирасул изнуялдалъун жинцаго ригьин биххилила. Гъолъ абилила, дица ригьин биххана, никахӀ биххана абун, гьединаб рагӀиялдалъун гъолъ дибирасул изнуялдалъун биххилила ригьин гъоб ункъабилеб къоялда жаниб. فلو سلم نفقة الرابع فلا تفسخ بما مضى لأنه صار دينا. Цингийила гъов росас нафакъа кьунанани ункъабилеб къоялъул нафакъа, мискинав вукӀин чӀарав росас ункъабилеб къоялъул нафакъа кьунанани, цинги гъолъ биххиларила ригьин, араб жоялдалъун, араб цебесеб къоялъул нафакъа кьечӀин абун, гъолъ ригьин биххиларила цинги. Щегорехи цебе араб къоялъул нафакъа гъов росас кьезе кколеб, гъов гъосда тӀад налъилъун лъугьанил, налъиялдалъун мискинлъанин абун, гъолъ ригьин биххизе бегьуларин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Эхиялъ ункъабилеб къоялъул нафакъа росас кьунанани, гъолъ гъоб ригьин биххиларила цебе араб нафакъа кьечӀин абун, щегорехи гъоб налъилъун росасда тӀад лъугьараб букӀиналъе гӀоло. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца нехеда тӀад ругел хӀакъал налъаби тӀуразе, Аллагьас нехее гьехие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.